Primeiru-Ministru enkoraja jornalista sira kontinua aprende no presiza iha pensamentu krítiku no analítiku. Liuhusi programa Meet the Press no reflesaun no avaliasaun ho órgaun komunikasaun sosiál, ho tópiku Papél Média nu'udar pilár demokrasia no prosesu konstrusaun Estadu no nasaun, eis-jornalista no atuál Primeiru-Ministru enkoraja jornalista sira kontinua aprende no presiza iha pensamentu krítiku no analítiku, hodi haree ba asuntu nasionál no internasionál sira. Xefe Governu ne'e mós husu ba órgaun komunikasaun sosiál sira atu defende lia-loos no mós halo papél nu'udar kontrolu sosiál ida ne'ebé mak di'ak. Tanba tuir Xefe Governu, papél média importante tebes iha Estadu Direitu Demokrátiku, no mós iha prosesu dezenvolvimentu país. Média timoroan ne'e, la'ós de'it hanesan kanál informasaun, maibé sai hanesan mós instrumentu ida, instrumentu ba libertasaun uluk nian, agora instrumentu ba edukasaun sívika, no instrumentu ba kontrolu sosiál, kontrolu ba podér polítiku. Sai mós hanesan lian ba povu. Buat ne'ebé di'ak, média bele fó sai. Buat ne'ebé ladún di'ak, média tenke fó sai, tuir ninia misaun iha liberdade nia laran, demokrasia nia laran. Ne'ebé, ho ida-ne'e loke espasu ba liberdade, liberdade de espresaun. Loke espasu ba verdade. Ita analiza ita-nian ho dadus konkretu. Hakerek ho análize. Ho ida-ne'e mak ita bele dehan katak eduka liu duké ita fó informasaun. Sai virál de'it. Virál ne'e la iha importánsia ida. Hakerek ho análize, analiza ne'ebé di'ak. Agora ita tama ASEAN. Buka aprende. Buka hanoin. Agora ita bá ASEAN ne'e atu halo saida? Líder órgaun ezekutivu ne'e mós alerta ba órgaun komunikasaun sosiál no jornalista sira ho prezensa intelijénsia artifisiál nian iha tempu ohin loron atu hala'o servisu ho di'ak liután. Kuandu imi buka aprende buat sira-ne'e hotu, mak imi mós sei komprende presaun no ameasa foun husi avansu teknolojia nian iha média, husi intelijénsia artifisiál, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé, iha perigu sira-ne'e mak imi mós tenke bolu atensaun ba malu mós. Problema boot. Ha'u hatene imi enfrenta hela difikuldades, liuliu difikuldades finanseiras. Mas ida-ne'e labele sai hanesan problema boot liu iha imi-nia vida. Dia a dia hotu. Imi só bele fó konfiansa ba governu, bainhira imi hakerek buat sira-ne'e. La'ós atu louva de'it governu, ida-ne'e sala. Mas, kuandu imi hakerek tuir imi-nia koñesimentu ne'ebé di'ak, imi-nia análize ne'ebé kapás. Nune'e mós iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 41 mós garante liberdade imprensa no komunikasaun sosiál nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.